alati arvasin, et see need telefonid ja need asjad on mingi nagu mingi häbi test, nagu, et kas sa julged näidata sama peenist teistel või midagi sellist, et on sellise kummaline, nagu mingi häbenemine, aga ma arvan, et seal võib olla rohkem peidus. Seal võib olla nagu see ka, et nagu pakkuda mingit ilu. Ma tean, on mingi film, ma ei tea, ma arvan, et seal võib olla mingi sellist teed. See ei ole nagu ainult mingi hirmude test, nagu tavaliselt sellised asjad on olnud kippunud olema siin. Et kas sa julged nagu mingi alasti olla, mis teistel. Ja ma ei tea.